КӀоргал мел ю? КӀоргал 28 метр ю. Аллаху акбар. ХӀокху 15 метр ю. 115 метр ю. Хи, хьажа, хи ду Ӏедалш. ХӀара хӀун меттиг ю бара? ХӀара БугӀипхьа ю-кх. БугӀипхьа. БугӀипхьа. Бена лаьмнашкахь йолу. БугӀипхьа олуш йолу отар ю-кх хӀара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаху акбар. Ца гайта боху? Лазош ю нормально. ХӀокху хӀара некъ лазо ю. Давай, давай. Кхетта, со кхетта хьуна. Тхо хьан гуш долу хьара? Хьалдолли. Аллаху акбар. Оцу хӀума ца го, селло ца хилча. Со чу йоьду. Турпа, хьал оцунах лаций дийца а цехлар нагери. А, иза тӀехьа валар. ХӀинца на камеру яц, на телефон ю всего лишь. ХӀокхахь тхан деваша Ӏали Ӏина, 1990-чу шерашкахь хилла ду иза. ХӀокху чу шен геззий юхкий, дӀо лаьцна шу дехьа жимачу куьрка дӀавуьйш хилла иза, эттахь цо йина керт хилла. ХӀара керт тахана юха керла яьккхина ю, тӀехь геззий кхобуш болчара. Цо йинарг дӀаяьлла. Иштта чохь волуш и волуш, лекхенца йолу меттигаш колхоз дахна дӀалаьцна хилла, лаханехьа йолуш йолу меттигаш юьрта йистеш, юьрта бажан тоьаш ца хилла. Шен хӀокху хьуьнан йистешкахь геззий яьллаш иштта Ӏаш волу иза, буьйса юккъе яханчу хенахь хьуьнан хехо чу а веана, хьан геззарш, хьуьнан оцу пеппаний сунташ дууш, хьуьнан кхин уьттуш яц, кхана мах схьакхетий хьала хӀокхура дӀавала аьлла, иштта дог доьхна хӀокхура дӀавахана иза. Хала зама а хилла иза, халонаш хьегна вайн дайша, делахь доьналлех а боьхна, къарбелла кӀелсарца бац уьш мел йоккхачу халонна. Бакъ доккха. А, важа йоккхачун хоьттура.